tu mewn i'r atom. Mae'r atomau yn dal priodweddau, ond beth sy'n gwneud atomau o haearn, oxygen a hydrogen ac yn y blaen yn wahanol o'i gilydd? I'w ateb hynny, mae'n rhaid i fi esbonio'r strwythyr mewnol yr atom. Mae atomau yn cael eu gwneud o ronynnau isatomig, ac mae yna tri math o ronynnau isatomig sydd yn pwysig mewn cemeg. Yng nghanol pob atom, mae yna nucleus, ac yn y nucleus, mae gronynnau proton a neutron yn bodoli. Mae gronynnau electron yn troi o gwmpas tu fas i'r nucleus. Mae'r priodweddau gronynnau isatomig yn bwysig. Mae gyda nhw priodweddau o faint a gwefr. Mae gwefr o bositif 1 gyda ffrotonau, negatif 1 gyda electronau, a does dim gwefr gyda neutronau. Mae maint o 1 gyda neutronau a ffrotonau, a maint o bron dim gyda electronau. Mae'r protonau a neutronau yn y nucleus yn rhoi cyfri am bron yr holl fas yr atom. Mewn nucleus, mae yna o gwmpas yr un rhif o neutronau a ffrotonau. Mae'r grym atyniad trydanol rhwng yr electronau a'r protonau yn cyfrifol am cadw'r electronau mewn orbit. Mewn atom, mae yna'r un rhif o electronau a ffrotonau er mwyn gwneud gwefr cyflawn yr atom yn niwtral. Mae'r nifer o ronynnau niwtron, proton ac electron yn gwneud atomau yn wahanol o'i gilydd. Mae yna ddyffiniadau eraill sydd yn bwysig hefyd. Elfen ydy cemegol gydag atomau sydd ag un rhif o brotonau. Yn y tabl cyfnodol, mae'r rhif atomeg neu'r rhif proton yn cynrychioli'r nifer o brotonau. Felly, mae 8 o brotonau gyda'r elfen oxygen, 6 gyda'r elfen carbon, a 26 gyda'r haearn. Mae'r rhif mas yn cynrychioli'r nifer o brotonau a neutronau mewn cyfanswm. Os newch chi dynnu'r rhif atomeg o'r rhif mas, cewch chi'r nifer o neutronau yn yr elfen. Yn yr enghraifft yma, mae yna 30 o neutron mewn haearn. Gall elfennau gael niferoedd gwahanol o neutronau yn y nucleus gyda'r un nifer o brotonau. Gelwir y rhain yn isotopau. Ystyriwch haearn fel enghraifft. Mae isotopau haearn 56, 57 a 58 yn bodoli. Mae defnyddio'r cyfrifiad blaenorol yn dangos bod yna 30, 31 a 32 o neutronau yn yr isotopau hyn. Yn y fideo hwn, dyn ni wedi mynd dros ronynnau isotomig yr atom. Ystyr y gair elfen, rhai pethau am y tabl cyfnodol, ac isotopau.